Menawa kita sampun tetanya. Nggih, wau kéwanten guru pastika sira niki. Juraga, iya, enak sira ri tuanta lawakane tetanya. Terus palungguh sapa Gusti. Mangda pastika dumun sira niki. Waduh. Kasih cara beli yang nyosor. Adi milu mundur. Kéngkén imbok adi milu mundur. Cantik. Nggih. Cantik banget. Nggih, cantik ampun puniki jegég. Sing bencong itu. Ya, kan, uning niki kan perlu diperiksa. Oh, betul cerakatku gitu. Oh, pang pastika dumun napi bencong napi. Adi luh ayu sira parab ayune jani. Ri kriyana pati lamakane aminang kita. Hah? Adi tukang penduké adi jam. Siap, adi tukang. Yén ri kriyana pati manuk blong gedé. Ada sing nyandang satuang. Nggih, bagus. Aduh, beli bagus, bagus nih sekali. Timan kumis, kumis aku nih kene orang Arjuna. Patut, wibawa, palungguh Gusti. Bas aja. Cara satuan ceraka maka dua memedi nih. Memedi. Widyadari. Oh, Widyadari. Iwang mireng. Mé jegég tiangé orang beli, tiang memedi beli. Yang saya siaku teh dadi penasaran nih sing nyebang lem. Wah, niki ya. Kok tiang wani nggak nyosor. Tiangé. Ada ngawag, ngawag beli mau. Ngawag, ngawag. Ngaé bajang tiang. Angsa. Tekén wikas tadi. Beli orang ngesap tekén wikas. Inggih, nika pun élingang. Niki palas. Palas. Pantun ya nih. Oh, pantun, nggih. Pantun, pantun, pantun. Yang penting Gusti mrasidayang malas, kénten. Roti kembung misi seledri. Nah, roti kembung jadi misi seledri. Mantap. Mantap. Napi artinya, Gusti? Hah? Napi artinya? Ané kembung ento gelah pedidi. Oke, patut. Balas, gue balas. Ayo. Balas, gue balas. Kita musuh lah. Celak iya. Iya, iya. Nyak cocok asal itu. Iya, cocok. Cocok pisan. Cocok niku. Jadi Bang Wulan, malu Bang Wulan. Yang jadi Bang Pantun. Nah, nah, yang Bang Pantun. Bang Pantun. Pantes lelor. Nah. Rasa kalau tutut dongeng ya demen ngajak tutut mah gitu. Sing. Keranjang di Jadi Bang Dongeng ini demen yang negak ini. Gadang-gadang buah ponine, pasti ya none nasak pasti gadang. Bajang-bajang cara jani. Pelatuk kena tepis. Itu tuh atuane ngene. Artinya itu aku kena tepis tuh ya. Lo kadang. Sing tadi. Mana yang bisa diartikan, mana yang tidak. Kan gitu harus dibedakan. Contoh nih. Oh, benar. Harus dipilah dan dipilih. Pilih jangan awak. Bahwa ini sih betul. Disari. Nah, disari. Ayo, boleh cari ada nanti. Ini pusing orang. Adi Sri, Adi Sri. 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 Sri Wulandari. Bapakmu pasti jero mangku ya? Nah, jero mangku pasti. Kok tahu? Badanmu putih semua. Eh, Gusti orang putih yang tidak percaya karena di sana ada hitam. Yakin salam kenyem né manis, pipis sujénan. Oh, orang dah ngaji-ngaji tuh. Wah. Tukang bikin konyangan, tukang jadi tukang santi. Main ngéténg gending. Kayak lekat. Ini nak ngikut-ngikutin dari mana sih, anu, gini, gini. Sing dadi kéto. Pasti mesti kéto. Nyuwun dongeng tahu lo. Kali ini. No. Nah, ini terus. Film-film manggis itu kan ucap. Berarti yang lanjutnya temunya. Sing selem-selem manggis. Selem-selem kopi. Selem-selem kopi pahit. Pahit. Pahit pasti. Ini pasti pahit. Pasti pahit. Yang sing pahit pasti bakal nyilih. Yang kan takonin. Takonin. Eh, Lu Sari. Lu Sari. Ireng beli aliang yang tunangan. Adi seleh tali celana. Melang teka ang tali celana nih. Hai, yén pas ngorang, cang teli. Ondén nyelah teli. Kita pemloke, kita. To brongkot kayu kendari. Siap, siap. Tapi mawinan to nak siap. Nak kaput pong-pong kan gelis batu. Sumbing keladi, biu kayu nasakit bunyi. Jadi kéné aku tua sing rugi beliau. Kena pajak, dia jadi sing ngidang malas telah komik. Nang dalam deh. Aku nawang cara perokok, cara sedia. Eh, itu negak, itu negak, nggak ada bercicik negak. Makanya buyut, muk satak. Nggak, itu di bokol gedang itu. Itu mau di bokol gedangnya orang ngoyong. Pasti lebihan muni. Iya, lebihan kelotokan. Nah, mikir amane mana di loto. Ampun, dan kari di ramane. Dan ados kénten, Gusti. Balas, bisa, bisa. Jani pang sing mumet nang di motor, jani bebsung. Biu kayu nasak di punya. Sumping selo, iwal esati. Adi makan awake tuh, Di. Belum, Gusti. Menangkep kebetulan. Awak. Sing pinangkep awak. Awak, awak. Riri mamari. Tete isari. Oh, lagu nih. Udah nyeplek tuh. Cari. Adi bisa misi betul. Eh, mimi saat ye. Ya, ada nih. Mun nak dadi jero mangku sih gitu. Oh, dados jero mangku, dados tapakan nggih. Cik, cik dados tapakan nggih. Tapakan cik. Dados jero mangku. Dados jero mangku. Ini si Sari. Si Sari, Sari, Sari. Kan tuh sana. Adi Sari ada ngawang-ngawang mamunyi. Yakin bali, bali teka mai. Mula ada ane salah tadi. Kita Sari ane ngelak. Oh, bangke. Ampura beli, sing ngidang tiang jak beli. Sing ngidang. Jangan beli nih, merek nih. Nah, merek. Yakin beli sing yakin ragan Sari. Beli nama jeneng ruhe jeneng beli. Baik. Balas dong, balas. Rai, rai, balas, rai. Nak jegég kan terus ngenten. Harus colek. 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 Ini mau kecos. Nyelekep di bangkiang. Ngoyong mana sini? Cari dini ngoyong. Dini ngoyong. Cari. Adi. Punya kayu, punya punyan kayu. Nyatane kene, nane nangap-nangapin. Mana ane kéngkén? Oh, cang matakon jani. Dangape kan nak bulan selem ija ada dangap putih-putih. Eh, soléh, soléh. Yén tiang dadi. Dadi apa? Nah, dadi memedi. Yén Luh Sari dadi lesu, mé beli dadi elu. Iya, ini sing orang dadi elu, dadi elu nih. Dadi elu nih gitu nak. Yén tiang dadi suni setrungking apa?